Isikhululo samapolisa base-Kokomeng satshiswa ngabahlali ngo-2018 kuqhankqalazo lokuhanjiswa kweenkonzo. Abahlali ngelo xesha babekhalazela indlela ezingekho semgangathweni befuna ukufakelwa itha. Our community got so furiously about the saying that the government has promised them the road and etc. etc. Now that was they end up burning this the police station. Kungoku nje Ababahlali basokola ukuze bafikelele kwezinye izikhululo zamapolisa nanjengoko zikude kwindawo yabo. This is really bad for ourselves and the community as at large. This police station used to serve the 12 villages in the Khamaidi cluster. But currently, we can no longer get a service here, but we have to travel about 50 kilos from here to e-Taung police station. Abahlali balommandla bayazithoba becela kurhulumente ukuba avuselele esi sikhululo samapolisa kwaye bathi bafundile kwisenzo sabo soze baphinde. Ukutshisa izakhiwo akulunganga, jonga ngoku siyasokola. Ichaphazela inkqubo yokuhanjiswa kweenkonzo kwaye nezinga lolwaphulo-mthetho linyukile ngoku. Isebe lezesipolisa kweliphondo lithi umba ukuvuselelwa kwesikhululo samapolisa kule ngingqi usezandleni zorhulumente kazwelonke. What we can say with regard to refurbishment of a Kokomeng satellite station is that the matter is actually dealt with by our head office, supply chain management, together with the Department of Public Works. Ukanti iofisi ejongene nokwakhiwa kwamaziko esipolisa kuzwelonke ayikachazi ukuba siza kwakhiwa nini esi sikhululo sitsha samapolisa.